Puilano jotono hor kaham. Khana hwnkha hwnkhe chini Bharat yoksamani sal eba Indian Independence Day wngnani thangwi tongo. Tini horni 12tani ulo hwnkhe no chini Independence Day. Hwnkhe jotono kha kaham yapharo chini Bharat yoksamani sal, Ingres rokni yakni yogwi chini kaisa sadin desh eba independent manmani sal wngkha 15 August 1947. Hwnkhe tini hwnkhe to 14 August, tini Pakistan rokni boni Independence Day, Pakistan ha rokni hwnkhe khana hwnkha hwnkhe chini hwnkhe jotono Bharat yoksama sal eba Independence Day ni kha kaham yaphar. Phaidi hwnkha hwnkhe tabuk main topic o thanglai hwnkhe MBB University Kokborok chengjak kha, Kokborok chengjak kha thikno. Borokni registration ni form fill up khlai lai kha, khlai lai phuru no kwbangma problem nukjak kha. O student rok kwbangma problem face khlai tongo. Baksa baksa university rok thangwi marksheet rok joma rwkha hinwi khwnao. Hwnkhe tabuk Facebook o kaisa ang video post khaimani bo swngjago, aro se merit list rok hinwi sao. Mane aro to merit list buphuru kok nai. Ang bo bujikha bini message hai ta. Merit list hinwi simi sai rw ang kaisa video, iko photo kaisa haino rwchapmung bai kaisa post khlai rwmani. Aro se merit list hinwi rw nokor jala, o jala hai ta ang khe chathani nwngthani. Student rok bai tei tamo sanai hai ta. Facebook kaisa video abo kunu relation kwrwi MBB University ni aro se merit list rok ni sanai tong se hai ta. Hwnkhe abono kaisa video swnamna hinwi ma phaikha. Norok MBB University ni web page rok, website rogo habwi naimano hai ta. Ani oro ba ano Facebook rogo follow khlainani nangya. Facebook rogo swngnani nangya. Norokni yago mobile tongo, norokni yago internet tongo, norokno naimano. Hinkhe kwbangma borok merit list buphuru koknai, 14 tarik kokna tongmani tamo kokya. Hinkhe date swlaijakha kwpal, norok date swlaima rokbo saimanya, date change wngma rokbo saimanya, hinkhe bahai khe wngnai. Do kok kwrwi kwbangma problem face ma khlaikha, aboni twi ang sao. Appearing ba MA complete, MA complete ni hinkhe problem kwrwi borokni marksheet ba je mark tongmani CGPA mark rwi mano, hinkhe je appearing rwnai rok borokni bagwi problem phaikhe tamo BA ni marksheet borok swijaknani jaga kwrwi. Hinkhe chwng ang saka aroni je sinijak rokno swngkha tamo hai bo hinkhe borok saka, hinkhe abo thik wngano. Hinkhe eko thik bo wngkha, tini kaisa notification nongkhorkha ba notice nongkhorkha. Hinkhe je mark box hai maya je appearing rwnai rok, borokni bagwi tini kaisa notice nongkhorkha eba notification nongkhorkha, phaidi hinkhe chwng abono tabuk nailaiyano wngkha, hinkhe kwbangma borok je form fill up khlaijak rok je mark thik khai maya rok tabuk last chance norokno sep rwjak kha, hinkhe norok a chance no ta kuti hai ta norok kaham khe bujiwi norok abono rwnani khlai di hai ta, hinkhe obo tabukno last wngano hai ta, hinkhe norok tei omoni khlainani sep man glak. Hinkhe phaidi nainai leno omo MBB University 14 August tini kokmani notification tamo, "A list of applicants who have selected the appearing by appear option while filling up the online application form through the Samarth portal for admission to the MA in Kokborok program in accordance with the notification." Do, do, omo tei nangliya. Hwnkha hwnkhe je Kokborok MA porinani bagwi je apply khlainai rok, borok appearing ba appear option je sinwi rwnai rok. Hwnkhe borok a jagao tabuk mark box sanani sep rwjakha, borokni taisa open khlai rwjakha, borokni portal open khlai rwjakha. Hwnkhe all concerned applicant are hereby requested to visit the student portal of Samarth and upload the mark sheet of first semester to fifth semester in a single PDF file. Norok buda buji khana je ekdom kaham khe buji, norokni mark sheet upload khlainani sep rwjak amo single PDF. Hinkhe norok mobile bai no tabuk first scanner rok hinwi tongo, aro scan khlaina di, scan khlainai ekta no file swnam di, aro first semester ni simi fifth semester mark sheet no scan khlai PDF swnamwi upload ma khlainai. Hinkhe aro file ni size rok bwswk nai kunu sajak kwrwi. Hinkhe motamuti norok bail khe khailaidi, hinkhe mobile o no norok fast scanner o PDF scan khlaijaknai tongo, fast scanner rok hwnwi norok upload khlai ba download khlai, aro no norok PDF file swnamwi mano. Khe first semester ni simi fifth semester jora nini jodi joto clear wngjak, amo hai student rok je fill up khaikhe norok o marksheet no upload khlaidi. Hinkhe norokni a jaga o mark rwjaknai rok phaikhe na, mark rwjaknai rok phaikha hinkhe norok jodi sixth semester jora sogwijak hinkhe to problem kwrwi. Fifth semester jora je sogwijak, norokni mark rok to CGPA sanjak kha, hinkhe fifth semester ni marksheet CGPA tongo. A je CGPA sanjakmani abono boksai rwdi. Aro tai khlainani rwngya, hai rwngya hwnwi tongla, first semester o norokni SGPA tei khe CGPA tongo. Joto marksheet o no SGPA, CGPA hinwi swijak tongo. Hinkhe norokni je asol wngkha, tabuk first semester o marksheet mankha, hinkhe aro CGPA bai SGPA tongnai. Hinkhe second semester bo CGPA bai SGPA tongnai. CGPA hinkhe norokni total khlai tabuk fifth semester jora je tabuk nwng oro first semester o nini 5 point phano mankha, sixth semester o nini 7 point phano mankha. Hinkhe nini duita miliwi bwswk percentage wngwi tong, abo CGPA. Hinkhe SGPA wngkha, hinkhe o semester o nwng bwswk mankha. Abo se. Hinkhe nwng tabuk first semester o 5 point se mano, 7 se 7 point. Hinkhe o 5 by 7 o dalogwi total o nwng bwswk mankha, abo khe CGPA. Hinkhe norokni je fifth semester jora sogwijak, first semester, second semester, joto semester miliwi je CGPA hwnwi tongo, a mark no boksai rwdi. Hinkhe no wngwi thangkha. Kwbangma borok rok message rok khlaio, buko 14 tarikh o merit list nongkhornani, tamo nongkhorya, buphuru nongkhornai, tang website o rwya da no. Norok o koro omo website ni notification norok MBB University ni, Maharaja Bir Bikram University o website rogo tongjak ba o kwpal. Norok oro habwi naidi hai ta. Hinkhe norok tabuk omo tini 14 tarikh o tini kokmani. Norok je agio mark boksai manya rok norokni teisa Samarth portal o habdi, norokni password rok tongmani, norokni registration number tongmani, aborok bai habwi norok tabuk edit khlainani option. Kintu omo last chance, oboni pore tai rwjak glak. Omo 18 tarikh jora, 4 PM jora omo khulukjak tongnai. Hinkhe norok agi je mark boksai maya, tabuk mark ri mano, CGPA siya tongo, CGPA rwdi fifth semester ni. Hinkhe kaisa first semester ni simi fifth semester jora ekta o PDF o no wngna nangnai. First semester bo paikhe second semester, third semester, hai kheno ekta o no PDF swnamjak khlai norok marksheet upload ma khlainai. Abo 18 tarikh last date. Hinkhe koro norok link rijak tongo, o link o habwi norok ma khlainai. The applicants are requested to undertake the correction very carefully as no further chance of correction will be provided to the applicant. So, hinkhe ekdom carefully khlai di sa, norokno tai jora rijak, norokno tai chance rijak glak. Tabuk jodi bul wngkha hinkhe norokno tai jora rijak glak. Hinkhe nwng aro ani tangwi merit list o nongkhorya, ani mwswk number wngwi tongo, tangwi nongkhorya. Nwng kunu hwnwi man glak, nini form fill up khlai phuru bul wngkha hinkhe bo nono manwi tong phano nono seat riya phano wngwi mano. Tai hwnkhe nono oro saklaijak kaham khe. Hwnkhe abono be careful. Norokni teibo complain kwbangma borokni, norokni je email ID rok, a email ID dogano thang khaimani, a dogani email ID bai bahai khe naiba nini personal email ID no nangnai. Kwbangma borok rok percentage rok rwma jaga rok chaya hinwi khwnao, hwnkha hwnkhe abo tei sai hamlai liya hai ta. Norok form fill up khlaimani kaham khe khlainani nango, kaham khe bujiwi sujiwi khlainani nango. Hwnkhe email ID rok, password rok muitu maya hwnkhe to sel. Hwnkhe nijini email ID, nijini phone number no nangnai, a xerox doganni phone number bai abo bai wngla. Mane nini omo o email ID rok nini je MA paya sak je student life tongsa nini o email ID rok samungo nangnai. Tabukni system abo agini system ya. Tabuk je college o pori tongnai bini je email ID, phone number, a phone number ekdom important. Nini mark rok aro se nwng ma nainai, a email ID bai se nini joto kisu creation ba nini joto kisu ABCD ID rok hinwi tongmani. Nini mark sheet aro se nuknai, nini form fill up khlainani exam ni a jaga se nukjaknai, hwnkhe nini a email ID rok no cheng cheng rwnai ta uansuk, a email ID ni password rok norok muitu marnani nangnai. Norok a email ID no use khlai tongnani nangnai, khulogwi manani nangnai. Ani email ID ni password se maliya, ani phone number kwmai tha. Ahai hwnkha khe problem, kwbangma student problem phaio hai ta. Hwnkhe omo hai khe problem norok ta wngthun. Ekdom sijak wngnani nango. Hwnkhe norok college o pori tong phano saimanani kok. Abo to joto college o tabuk je NEP pori tongnai jotono saimano hai kha. Hwnkhe je alka rok NEP poriya, agi kwcham porijak borok kisa saimaya phano wngwi mano. Kintu tabuk je NEP porinai rok le obo saimanani banta. Hwnkhe tabuk phaidi norokni merit list buphuru nongkhornai. Hwnkhe oro form fill up se wngwi tongkho 18 tarik jora. Hwnkhe merit list bahai khe nongkhornai ba form fill up ni se problem solve wngya kho. Hwnkhe ani Facebook account rogo poito se merit list rok hinwi swi lai. Abo bo tongmungo kwlai lai khe bahai. Ang aro video kaisa photo post khaimano poito se merit list hinwi swi rw. Hwnkhe omo tei tam salai se nai hai ta. Hwnkhe omo hai rok norok kisa website rogo thangwi nai di hai ta. Hwnkhe norokni merit list o jaga iko swrai swrai rwjak tongo kwpal. Norokni oro iko 14 tarik rogo tongmani except Kokborok ni se, hwnkhe Kokborok 14 tarik rwya iko sajak. Hwnkhe oro iko 18 August o norokni counseling tongmani except Kokborok, mane Kokborok no karwi a kok agini sajak. Hwnkhe norokni iko class rok hwnwi 20 August wngnai samani. Hwnkhe abo except Kokborok, Kokborok no karwi, Kokborok no karwi je alka tongmani abo khe wngnai. Hwnkhe Kokborok ni simi problem. Date of publication ko merit list MA in Kokborok MBBS ko website will be soon, August 21, 2026. Hwnkhe merit list iko 21 tarigo iko tabuk le norok muitu narwk sidi iko 21 tarigo se norokni merit list nongkhornai hinwi o jaga sajak. Counseling gangwi ko 24 tarik se wngnani hinwi sajak. Hwnkhe norok website rogo kisa naijak badi ang jora rok maya norokni message rok reply rwna rok aswk sob somoi jora maya, waisa wuisu reply rwo, rwya tongya. Tobo norok bo kisa website rogo nai nai di hai ta. Hwnkhe norokni class rok iko class 25 tariko wngnani hinwi sajak, 25 tarikni simi admission complete wngwi norokni class wngnani a kok sajak o jagao. Hwnkhe norokni merit list buphuru phainai, buphuru phainai hinwi ta swngchidi, 21 August tarik jora naising lai di. Hwnkhe 21 August o nongkhor da nongkhorno chwng teisa notice rok de nukno saimaya to motamuti 21 tarik rogo nongkhorwi phano mano. Hwnkhe norokni counseling admission je norok je oro swi rwmani soi soi norokni document rok mankha hwnkhe norok admission ni bagwi merit list o bumung koknai hai ta. Hwnkhe norok 24 tariko admission wngkha hwnkhe 25 tariko norokni class. Hwnkhe je sixth semester o tong ba tabuk pori tongnai rok, jodi norok back paper manwi thangkhe je seat yakarwi ma rwnai. Norok MA o mankha hinwi thangkha norokni result riya kho, jodi result riya sani norokni o admission wngwi thangkha, jodi fail wngkha hwnkhe norok yakarwi ma rwnai seat. Hwnkhe omorok norok buji di hai ta, hwnkhe norokni merit list nongkhornai 21 tarik, norokni admission ni bagwi counseling wngnai 24 tarik. Hwnkhe abo room rok aphuru saklaijak tongo, bo room wngnai rok aborok. Eko rok tongbaimani, Kokborok, eko rang rok, ri rok tongbaimani. Hwnkhe ang abo dagino sajak, hwnkhe tini tei sanani thangliya. Norok merit list ni bagwi ani Facebook rogo tei sanani nangliya, comment khailai nangliya. Norok orono nai naisidi, 21 tarik August 2026 a dino norokni Kokborok MA porinani merit list nongkhornai. Hwnkhe norokni counseling 24 tarik, hwnkhe norokni borti wngbai 25 tarik simi class wngnani hwnwi o jagao sakhlaijak kha. Hwnkhe tini bagwi aswk no wngsitun, norok tabuk le bujibai sidin ang je tam tam saka. Jotono no hor kaham.